Memang ada amalannya. Ada amalannya yang dinamakan wukuf qalbi. Wukuf artinya berhenti, qalbi artinya hati. Berhenti hati dari ingat-ingat apa saja, merasa-rasa apa saja kecuali Allah saja yang diingat. Ketika itu hendaklah dirasakan kita ini berdepan dengan Allah, dengan zat Allah yang tak boleh dikenal, tak boleh dirupa, tak boleh dibanding sama sekali. Laisa kamislihi syai'un. Itu sebabnya kalau kita sembahyang dengan khusyuk, Kaabah itu tak ada dah. Kaabah tak ada. Walaupun kita mungkin sembahyang di sekitar Kaabah, kalau kita sembahyang khusyuk, Kaabah itu tak ada. Yang kita rasa hanya menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tercapailah apa yang disebut Bismillahirrahmanirrahim, falyabudu rabb hadzal bait. Maka hendaklah kamu sembah Allah yang menentukan rumah Kaabah ini sebagai kiblat kamu. Jadi kita juga boleh tengok dalam sebuah hadis Nabi, tapi hadis ini dipertikaikan. Cuma setengah orang sufi mengatakan ini adalah hadis. Syekh Izzuddin Ibn Abdul Salam pun mengatakan hadis, di mana Nabi Muhammad SAW menyebutkan as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'raj orang mukmin. Jadi sama apa makna mi'raj? Kalau mi'raj Nabi kita tahulah, Isra dan Mi'raj. Mi'raj itu Nabi dinaikkan ke langit, melintasi langit yang ketujuh, melintasi Baitul Ma'mur. Ini Mi'raj Nabi, dengan tubuh, dengan hati. Tapi bagi umatnya macam kita ni, kita bila sembahyang, hati kita ni seolah-olah Mi'raj. Kerana apa? Ketika kita sembahyang, kita rasa berdepan dengan zat Allah semata-mata, tidak berdepan dengan yang lain. As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'raj orang mukmin. Tapi kalau kita tak belajar ilmu tasawuf, tuan-tuan, memang kita rasa pelik lah. Kalau kita belajar ilmu tasawuf, perkara ini biasa saja, ada dibincangkan dalam kitab-kitab tasawuf. Cuma ada beberapa perkara yang boleh mengelirukan kita, ajaran-ajaran sesat. Inilah saya dah sebutkan ni, syaitan ini dia akan gunakan apa saja yang baik dalam Islam untuk menyesatkan kita. Sebab syaitan, iblis sudah berjanji dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakam mustaqim. Ya Allah, oleh kerana engkau telah menetapkan aku ni orang yang derhaka, nescaya aku akan halangi anak-anak Adam itu daripada jalan agamamu yang lurus. Ini sumpah daripada iblis. Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ilihim wala tajidu aksarahum syakirin. Nescaya aku akan datangi anak-anak Adam tu dari depan, dari belakang, dari kiri dan kanan, sehingga kebanyakan mereka, ya Allah, tidak menjadi orang-orang yang bersyukur. Majoriti manusia ini akan disesatkan oleh syaitan. Jadi sembahyang pun digunakan oleh syaitan. Kalau kita dah sebut sembahyang itu mi'raj bagi kita, roh kita ni mengembara ketika dalam sembahyang, maka syaitan akan datang merasa-rasakan seperti itu. Inilah yang kita rasa takut, tuan-tuan.
Ini yang kita mesti bimbangkan. Dan sememangnya ada orang yang mengajar macam ni. Tak salah saya pernah ceritakan kepada tuan-tuan, saya ditemui oleh beberapa orang yang mengikut satu ajaran zikir. Ajaran zikir ni mudah saja. Mula-mula membaca sepotong ayat, Bismillahirrahmanirrahim, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Itu saja ayatnya, sekali baca. Lepas tu hendaklah dibaca Fatihah 2 kali. Sekali untuk Rasulullah, sekali untuk guru yang mengajar itu. Lepas itu tuan-tuan, berzikir Allah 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 sambil merasa-rasa roh naik ke aras. Dalam sekejap masa saja roh orang itu akan terasa naik ke aras bersama-sama tuan guru dia. Ini sebenarnya adalah ajaran sesat. Walaupun Ibnu Athaillah sebutkan ni semayang itu mi'raj orang mukmin, di mana bila seorang itu semayang dengan khusyuk, maka terasalah roh itu naik, mi'raj. Sebenarnya roh itu tidak naik ke aras tuan-tuan, cuma merasa Allah yang hilang, Allah yang jauh, terasa wujudnya Allah. Itu mi'raj lah. Daripada kita sekarang ni lupa, kita lalai. Bila kita semayang terus ingat Allah, kita rasa hampir dengan Allah, kita rasa segala-galanya Allah Ta'ala. Terutamanya apa yang Allah sebutkan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu dimanapun kamu berada. Wa huwa ma'akum, dan Allah itu serta kamu, aina ma kuntum, dimanapun kamu berada. Jadi kalau kita sembahyang khusyuk, kita akan terasa tuan-tuan,